Она нарисована простым карандашом, но на самом деле простой карандаш не токсичный. Ларыса Рыбачук зробіць яшчэ хатку на курыных ножках і млын. Акрамя таго, шпіль атрымае Эйфелева вежа, а ў вокнах пернікавага церамка гаспадыня запаліць святло. Паглядзець жа на гэтую прыгажосць змогуць усе, бо і церам, і хатка, і вежа — толькі элементы вялікага салодкага горада. Яго жыхары Высокага пабудуюць на Каляды, каб весела і радасна адзначыць свята Божага нараджэння. Первая проба была, наверное, около 10 лет назад. Мы попробовали сделать сладкий город. Что-то получилось, были какие-то моменты, замечания, которые мы попытались учесть, но и созревали. Нельзя сказать, что первая попытка была неудачной. Она была все равно удачной, это было все равно чудо, хоть и маленькое, но очень мало было людей, которые вообще умели это делать. Торт – это торт, а сделать замок и дом, и все это соединить в композицию – это сложная была задача. Складаная, але вырашальная, калі брацца за яе, як кажуць, усім светам. Это я сейчас людей вот в Вайбере, люди, я же сама, вот смотрите, давайте будем строить, давайте будем делать, я вам расскажу все секреты, чтобы у меня куча за спиной испорченного настроения, продуктов и тому подобное. Пробуйте, начинайте, будем делать, будем вместе. И люди заражаются, реально. Таццяна з сям'ёй будуе пернікавыя домікі і цягнікі ўжо трэці год запар. І калі ў першы раз выдаткі на салодкую вытворчасць былі адчувальныя, цяпер іншая справа. Бо гараджане, якія жадаюць далучыцца да дабрачыннага праекта, але самі пакуль не пякуць, дапамагаюць гаспадыням прадуктамі. Вынікам працы, пэўна ж, больш за ўсіх парадуюцца дзеці. Самое важное – это то, что вот дети действительно с радостью идут в церковь, то, что это объединяет, то, что родители даже иногда подтягиваются вот за детьми. Раньше у нас вообще всегда на Рождество были рождественские представления. Они были достаточно длинными, но когда появился сладкий рождественский город, мы, конечно, сократили в два раза наши спектакли, но они всегда с какой-то идеей. Чым пахне Раство? Гэта тэма спектакля. А ідэя ў тым, што кожны з нас можа пабыць святым Мікалаем ці інакш Сантай. Трэба толькі навучыцца дарыць радасць. Дарэчы, галасы для святочнага прадстаўлення, каб усім у зале было добра чутно, прыйшлося пісаць загадзя, па вечарах і начах, бо днём праца. Самое яркое и самое волнительное – это выходить на эту сцену, видеть глаза своих детей, которые сидят в зале, и, ну, доставлять им радость. Прежде всего, они должны почувствовать сам праздник Рождество. Это прежде всего, которое мы хотим донести до каждого сердца, что Христос родился, и это главное. Салодкі калядны горад — гэта сацыяльны і духоўна-асветніцкі праект. Сацыяльны, бо для людзей і перш дзяцей. Сам працэс стварэння пернікавых домікаў па-асабліваму яднае членаў кожнай сям'і. А асветніцкі, бо госці павінны напоўніць не толькі страўнікі, але і сэрцы. Само ж святкаванне адбудзецца 12 студзеня, і ўсе, хто пажадае ўзяць у ім удзел, у тым ліку у якасці салодкага архітэктара, паспеюць гэта зрабіць. Я надеюсь, что это сможет объединить больше людей вокруг этого замечательного праздника, чтобы было какое-то общее дело, которое сможет нас вести к свету рождественской звезды. Алеся Зелянко і Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».